ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القوي بشيخنا ومربينا الشيخ محمد زين بن عبد الغني. وقال رضي الله تعالى عنه: فإن العلم يبقى والمال يفنى. Maka sesungguhnya ilmu itu yabqi, yabqa artinya kekal ia, baqiya yabqa. Kekal ia ilmu, wal malu yafna, dan harta itu binasa. Ya. Jadi lamun kita mencari ilmu, itu manfaatnya seumur hidup, itu dunia wal akhirat. Lamun kita mencari harta, ya kah, itu tikas dunia aja. Tetapi apabila harta itu digunakan sagan kepentingan agama, ya kah, maka harta itu menjadi akhirat jadinya. Cuma harta nang digunakan sagan kepentingan agama. Nah, itu. Kama qala Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Sebagaimana berkata oleh Amirul Mukminin, pemimpin orang-orang beriman, yaitu Sayyiduna Ali ibnu Abi Thalibin. Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, semoga memuliakan oleh Allah Ta'ala akan dirinya. Radina qismatal jabbari fina, lana ilmun walil a'da'i malu. Radina, kami ini senang, kami ini redho, qismatal jabbari, bahagian Tuhan, barian Allah, bagian Allah, fina, pada kami, lana ilmun, bagi kami ini ada dibari ilmu. Kami senang. Ujar Sayyiduna Ali nih, baisian ilmu, walil a'da'i malu, dan bagi musuh-musuh, ya kalo. Nah, itu napa? Malu, dibari harta ya, ada baisian harta. Mana dua mulianya kita nih, harta lawan ilmu? Semunyaan, artinya doktorandus kah, andus kah, andis kah? Bila ditakuni mana mulianya, pastilah urang menyambat ilmu lebih mulia daripada harta. Nah, kaya itu ta. Ini supaya kita nih jangan tertipu, ya kalo, maksudnya. Cuma mun kada baharta lah guru, kada. Baharta jua kita urang baiman ini. Jangan sampai kada baisian harta. Cuma apabila harta itu di tangan orang yang solih, di tangan orang nang apa ngarannya aulia Allah wassalihin, harta itu menjadi kebaikan, menjadi keberkahannya. Tetapi apabila harta itu di tangan orang nang fasik, apabila di tangan orang-orang nang jahil, maka inya itu menjadi napa, kecelakaan dan menjadi napa itu, kejahatan itu tadi. Bagus aja. Heeh. Tuan guru hidup sugih bagus banar. Ya kah? Kadada nang melarangnya. Guru itu bisian harta. Ya kalo, orang-orang talibul ilmi bisian harta, cuma ingat, artinya napa? Di bawah itu pambawahan banar andak kelasnya itu masalah dunia ini. Itu haja itu, kelasnya itu andakannya di bawah. Itu artinya jangan diutamaakan. Utamaakanlah akhirat, ya kah, pengajian, kita baibadah sampai waktunya. Kan? Fa innal mala yafna an qaribin, maka sesungguhnya harta itu binasa, ia hancur, hilang, an qaribin, daripada waktu dekat. Ya kah? Satumat banar harta itu habis. Ya kalo, baisian harta, kandaraan, kaya apa haja sing langkaran, musti buruknya. Mun tidak pacul lah bannya. Mun tidak pacul lah, rusak lah girnya. Amun kada rusak lah napa ngarannya itu, starternya. Macam-macam. Karena inya bisa hancur. Amun ilmu kada bisa hancur, bawa guring adalah rusak ilmu. Adalah. Kadada. Kalau tadangar misalnya ada urang nang mancuntan ilmu, adakah? Maling ilmu? Kadada jua. Nang ya kalo, amun kam baandak kandaraan di tangah situ, ikam dicuntan urang, apalagi kada bakunci. Artinya apa, ilmu ini luar biasa. Bahkan ilmu ini memelihara lawan orang sahibul ilmi. Orang nang mempunyai ilmu itu terpelihara sebujurnya. Luar biasa. Wa innal ilma yabqa la yazalu. Dan sesungguhnya ilmu itu, ujar Sayyiduna Ali, yabqa, kekal, la yazalu, senantiasa seumuran. Seumuran itu manfaatnya itu ilmu tadi seumuran. Lain harta. Maksudnya di sini napa garang? Artinya jangan kita itu mautamaakan, mementingakan harta, bacari kada ingat lagi di pengajian, kada ingat lagi di ilmu agama, kada tahu-tahu lagi orang sembahyang, orang beribadahan tu kada tahu lagi. Itu nang salahnya. Nang bujur nintu ya kalo, ilmu dituntut sambil bausaha, itu nang bujur. Karena menuntut ilmu ini kada bausaha sulit jua, handak wasilahnya, handak nukar kitab, handak nukar siwak, handak nukar baju rabit sudah misalnya, handak nukar salawar dalam misalnya, betapih kada besalawar. Kaya apa handak nukar salawar NO, salawar katuk, kada kawa kada, mesti lawan harta. Cuma harta tadi wasilahnya banar haja. Nah, maksudnya jangan sampai diutamaakan sampai tatinggal-tinggal pengajian itu. Itu. Bah pang kita wahini pang nah, tumatan wahini nah, adalah Tuhan manunda rezekinya lawan kita? Adakah Tuhan manunda rezekinya lawan kita? Adakah nang kada baroko seharianan? Baroko. Apalagi parak kiosnya. Tinggal ambil aja. Ya kalo? Masalah bayar itu peduli aja kita. Kada apa-apa. Paribahasanya tah. Ayo. Adakah kita kada makan seharianan? Seharianan aja ini adakah kada makan kita? Makan. Artinya Tuhan kada menunda rezeki tuh. Terus-terusan diberi Allah Ta'ala rezeki lawan kita. Nah, kitanya aja lagi khawatir kadanya tuh. Padahal jangan khawatir, selama orang masih pikiran bausaha itu, masih kawa bausaha pikirannya itu, selama itu artinya tabuka aja pintu rezekinya. Nang kada tabuka itu, nang secara logika, ya kalo secara akal, amun di rumah aja baungut, makan guring, itu, ya kalo makan guring aja di rumah seharianan semalaman, adalah urang nang matari baras aja gin, saurang napa? Guru kada, ya kalo, tokoh kada, pejabat kada, napa kada, urang biasa bagana di rumah, handak itu ngalih mencari rezeki, membuka rezeki itu ngalih. Artinya mesti ada ikhtiarnya. Mun ikhtiar itu kita asal baikhtiar sedikit banyaknya, itu urusan Allah Ta'ala nang tukang bari. Nang tukang bari urusan Allah. Lamun misalnya sedikit, itu ada hikmah lawan rahasianya. Lamun banyak pang, oh, itu rahasianya pun anu pang ada jua kan, kaya itu rahasia lawan hikmahnya. Bila banyak syukur, bila sedikit sabar, itu haja pang lah lagi tuh. Bila kadada lalu-lalu pang, sabar banar. Kadada lalu-lalu, sabar banar. Oh, hari ini aja. Wal ilmun nafi'u, dan bermula ilmu nang manfaat itu, yahsulu bihi, hasil dengannya, ya kah? Dengannya ilmu manfaat tadi, husnuz zikri, bagus mengingat Allah. Nah, ini nah. Jadi hasil ilmu ini napa? Ya, hasil kita mengaji, belajar supaya kita ini baik lawan Tuhan. Ingat lawan Allah, bertambah parak lawan Allah. Mustahil urang tu kawa parak lawan Allah, dekat lawan Allah, dicintai oleh Allah Ta'ala, disayangi Allah Ta'ala, lamun ilmunya kadada. Karena ilmu itu wasilah supaya kita itu pinandu lawan Tuhan. Itu aja tah. Makanya dituntut ilmu fikih itu wasilah sagan lawan Allah. Ilmu tasawuf itu wasilah lawan Allah. Ilmu tauhid, pengenalan diri, ya kalo, itu wasilah lawan Allah. Supaya kita ini, supaya, ya kalo, kita ini kawa beparak lawan Allah. Nah, itu. Nah, itu. Kita jua ya, handak maraki yayang. Mun ilmunya kadada, di napa? Hah, ilmunya kadada. Ditukarakan baju kada. Heeh, dibawai bamakan makanan kada. Ya kalo, uma pacarku ni, bahasa kita tuh lah, yayangku ni pangasit banar nih. Bah, biar langkar taga pangasit. Biar langkar taga pamalar. Unda kada handak, unda baik memilih gapur aja. Ya kalo, unda biar milih gapur ya kalo. Biar inya kada sugih, ya kalo, biar inya kada langkar, tagal inya kada pamalar. Ulur tarus nah. Artinya napa di situ? Karena inya bapangatahuan sifat pamurah itu, artinya sifat pambarian, sifat pamurah itu napa ngarannya itu? Itulah nang mandakatakan dirinya lawan Allah Ta'ala. Nah, inya nang tapilih. Ya kalo? Allah anu nang sugih, nang baduit. Ya kalo? Jayang tukaran baju kaina iya. Burukakan nang ada ya. Han, kita makanan ya, makanan nang ada aja, iwak karing tuh, iwaknya itu tuh loh, ikam kalau pina kolesterol, kalau pina anu darah tinggi apa segala macamnya, ditakutani inya. Ini yayang ini dasar pamalar banar yayang nini. Sugih langkar, taga sugih taga pamalar, kada hakun inya, sakit jarnya. Han, itu nang ya kalo. Biarnya ya tadi. Nah, ويبقى ذلك بعد وفاته فإنه حياة أبدية. Dan ia kekal, ya kalo, ذلك akan yang demikian itu, بعد وفاته sesudah wafatnya. Ya kalo, bujur kada? Urang beilmu tuh wafatnya tuh haja dihormati, dimuliakan karena inya menuntut ilmu, biar kada usah jadi tuan guru anu ai. Urang tuh nah beilmu, maninggal inya, yaitu dihormati urang. Alahan urang nang bakajian nang macam-macam inya, kaji taguh, taguh dikiau. Ya kalo maninggal, lalu jalan kubur aja urang takutanan. Jangan lalu jalan situ lah, jangan apa aja, sidin bakajian aja. Nah, takutan. Apalagi ya kalo kadada nang ziarahnya. Coba urang nang beilmu nang kaini nah, maninggal, urang tahu aja, Tuhan bisa haja memberitahu lawan malaikat-malaikatnya itu, tentara-tentaranya Allah Ta'ala tuh, tuh urang nang baik, urang nang kukasihi, tuh nah, timbul haja urang nang jauh-jauh ziarahan barataannya, kalo padahal kadada napa-napa, karena napa? Tuhan memberitahu di dalam hati urang. Oh, nang kaya itu tah. Nah, jadi ya itu tadi. فإنه maka sesungguhnya حياة أبدية, kehidupan nang kekal. Jadi ilmu manfaat ini urangnya itu menjadi hidup nang kekal. Kaya model anu tuh, han, asa hanyar haja guru meninggal. Han, asa sidin di tangiang-ngiang di kapala, tabayang-bayang sidin tuh di higa, di hadapan, han. Model nang kaya itu tuh, asa ada haja lagi sidin tuh. Karena napa? Karena itu tadi luar biasa. Han. Amun urang membayangkan urang nang preman meninggal, urangnya preman misalnya dibayangakan asa takutan ai. Muhanya nang beturih-turih misalnya, rambutnya panjang, bah, asa gair kalo membayangakan. Cuma amun dibayangakan nang kaya misalnya Om Don misalnya, nah, urang kada takutan. Karena inya tahu haja kehidupan inya waktu hidup itu manakibnya bagus banar. Ya kalo? Misalnya, kan misalnya tuh, ada lo urang takutan, nah, kada ada nang takutannya. Lamun kaya kita nih, ya takutan. Bah. Nah, itu bagusnya tuh, makanya asa-asa guru tuh asa ada di higa. Parasaan hati itulah. Nah, apalagi kan kaya guru kita tuh dibayangakan noh. Ya kalo, wah, masya Allah, luar biasa. وأنشد الشيخ الأجل ظهير الدين مفتي الأئمة الحسن ابن napa? Hah? الحسن بن علي المعروف المرغباني شعرا. Ya kah? Napa ujar sidin? Telah membacakan syair oleh Syekh Al-Ajallu, nang besar orangnya, Zahiruddin nang nampak di agama, Muftil A'immah, mufti bubuhan tuan guru barataan, ngaran sidin Al-Hasan bin Ali, ngaran sidin Hasan bin Ali, Al-Ma'ruf nang dikenal bil Margibani, syi'ran akan satu syair. Al-jahiluna famauta, apa ngarannya, qablal mautihim. Bermula orang-orang nang jahil nang kada mau menuntut ilmu agama itu, famauta, maka mereka itu mati. Qabla mautihim, sebelum mati mereka. Sebelum mati jasadnya tuh, rohnya sudah mati. Kada bermanfaat. Urang jahil kamana haja kada bermanfaat. Muntungnya kah pambarang masih, kalakuannya kah jahil banar inya. Ya kalo? Han, ini urang nang jahil sebelum mati sudah matinya. Mati apa? Jasad rohnya tuh sudah mati, kada bermanfaat lagi. Maksud mati itu kada ada manfaatnya hidup. Ya kalo, kelakuannya, coba lihati urang nang jahil tuh kelakuan. Macam-macam tuh kelakuan tuh. Babawa bebinian lah di kamar kos. Masih tuh ya kalo, kan kaya itu kalo. Han, betetengah malaman masih. Han, babawa butul apa ngarannya, topi miring lah, kaya janggut. Nah, nintu. Han, masya Allah. Han, lihati nang kaya itu tuh, adalah manfaatnya kadada. Baguntung royong kada umpat, saruan kada umpat, sanunu umpat waktu babagi zakat banar aja. Han, adalah manfaatnya kada, kadada manfaat, mangalihi nang hidup aja ini. Jadi mencari kawan itu supaya jangan taumpat mati jua saurang nih. Ya lah, supaya jangan bakawan lawan urang nang jahil. Karena taumpat jua, karena sifat jahil ini lakas banar inya, napa ngarannya? Nih, bahasa kita tuh apa ngarannya? Menjangkit ya bahasa kita. Mudah kaya virus jua inya. Padahal urangnya patami ai ambak banar. Anak urang rumahan, anak rumahan kada bisa keluar kamana-mana patami ai. Dapat urang nang jahil nini nah, bebawaan inya, wahini tahu banar ka bibinian. Tahu banar, tahu banar. Padahal anak urang ambak banar. An, jangan anak ka bibinian haja kada tahu-tahu inya. An, kada bisa kamana-mana, yaitu wahini kamana-mana. An, ka magribi situ kada biasa ya kalo, wahini biasa magribi apa saraba. Dahulu urang naik nang sungsung aja, wahini naik landung. Gara-gara napa? Gara-gara bakawan nang bungul tadi. Nang bungul ini pulang bakawan lawan nang bungul tadi. Jaka di tempat nang majelis aja kah atau di mana kah, ini kada, ini maukur tertuar, betetengah malaman. An, nongkrong situ sampai pukul 12, 1, 2, 3. An, jaka mangapi kapat ha. Paribahasanya kan tempatnya terjaga situ ya kalo. Karena ada nang tuhanya kan. Itu. Fa ajsamuhum qablal kubur, kuburu. Maka awak-awak mereka nang orang-orang nang jahil itu tadi, qablal kubur, sebelum masuk ke kubur, kubur sudah jadi kuburan. Ya nang kuburan bajalan dah. Kuburan bajalan. Kenapa kuburan bajalan? Hah? Belum masuk kubur lagi sudah napa? Sudah napa? Sudah jadi kubur awaknya nintu. Han. Ini urang nang jahil nang kada mau menuntut ilmu agama. Nah, nintu. Nah, jadi di sini luar biasa ini, luar biasa sebujurnya. Banyak kata-kata ulama, ya kah, sampai Sayyidina Ali, sampai Rasulullah tuh luar biasa memadahkan pentingnya menuntut ilmu agama. Sampai-sampai ujar Imam Ghazali dalam seminggu dalam 3 hari kada nuntut ilmu mati hati, napa lagi? Wa anna amra'an lam yahya bil ilmi. Mayyitun wa laisa lahu hinan nusyuru nusyuzu, ya kan? Nusyuru. Wa anna imra'an, dan bahwa seseorang itu lam yahya, tidak hidup ia bil ilmi itu mayyitun, dengan menuntut itu mati, jadi urang mati. Nah, jadi diibaratakan tuh seseorang itu apabila inya kada menuntut ilmu, inya kada hidup, kaya urang mati. Urang mati itu sama teh, artinya kada bermanfaat jua. Mangalihi nang hidup banar ai. Kan? Ya kalau jakanya urang mati itu bermanfaat, inya kawa bagarak hidup, inya mandi seorang aja. Ya kalau patame. Kan tagal inya nah mati, dibulang balik, diapai saraba macamnya, kada kawa napa-napa. Kasian aja pang, kada ada manfaatnya. Walaisa lahu. Cuma lamun urang mati itu jangan disambahyangakan, patami ai. Urang mati itu jangan disambahyangakan, kasiannya. Dipuatakannya, dirukuakannya. Ini bisa salah paham nih, bahaya ini. Untung ada sambungannya. Dikit lagi lah. Oh, taka mana aku baca jauhnya lah. Itu kalau wal alamuna lah, taka bawah lah baca lah. Astagfirullahaladzim, masya Allah. Nah, salah al jahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahyahu, dan orang-orang nang alim, tuan guru, bapangatahuan, orang menuntut ilmu, jika mereka itu mati itu fa ahya'u, maka mereka itu hidup. Makanya hidup inya. Makanya jaku tadi ya kalau apa ngarannya orang alim tuh meninggal 1000 tahun tetap masih dikenang. Ya kalau ilmu sidin, amaliah sidin, kaya Datu Palampayan, kaya Syekh Muhammad, kaya nama, kaya Syekh Muhammad Saman Al-Madani, Syekh Abdul Qadir Jailani, aulia-aulia Allah Ta'ala nang lain-lainnya, itu nang luar biasa. Semuanya itu hidup barataan amaliah sidin. Amaliah lawan ilmu sidin itu dipakai barataan. Seolah-olah sidin itu kada mati, hidup. Memang artinya napa? Urang aulia Allah Ta'ala itu kada mati, bapindah alam aja. Am tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun wa inda rabbihim yurzaqun. Itu. Artinya aulia Allah itu kada mati. Ya kah? Bahkan di mana, di alam nang balain itu diberi rezeki tarus dengan rezeki napa berhubungan lawan Allah, khusus mengabulakan hajat urang nang mutawassilin, urang nang bertawasul. Siapa nang bertawasul? Kaya kita nang kasusahan apa, nang kabisian banyak hutang, nang beisian banyak apa ngarannya kada bebaras, kada beiwak, ya kalau nang belum bebini, nang garing semuanya, ya kalau batawasul lawan Allah Ta'ala, ya kalau batawasul lawan aulia, aulia pulang memintaakan lawan Allah Ta'ala, kabul kada? Kabul kada? Makanya jalan urang nang batawasul itu lakas banar mustajabah doanya itu tadi. Batawasul lawan aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahyaan wa amwatan, nang hidup maupun nang sudah meninggal. Jangan dipadahakan mati. Aulia itu kada mati, jangan dipadahakan mati, berpindah alam atau wafat. Nah, itu. Lah, jadi barang mati itu binatang. Napa ayam ikam mati ja, iya? Ayam mati ja, han, ya kalau kambing ikam nang mati, iya kambingku nang mati. Namun aulia itu wafat atau meninggal, berpindah alam, pulang ke rahmatul, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah, rahmat Allah Ta'ala. Itu aulia. Mun kita ke mana bebulik? Amal yang cukup. Ya lah, artinya gawian yang banyak kada bujur kita nih. Nah, itu wallahu a'lam bishawab. Mudahan dosa kita, kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat kita dikabulkan oleh Allah dan dipermudah dalam segala urusan kita dan beriman Islam sempurna, dan diberikan oleh Allah Ta'ala rezeki yang luas, yang halal, berkah, dan dijadikan Allah Ta'ala kita seorang yang dermawan. Amin. Allahumma amin. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم البلاء على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم. Hadiah rutinan sampai dari tanggal 1 sampai tanggal berikutnya. Dari tanggal 1 September sampai tanggal berikutnya.